Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Öksürük otu ile ilgili ilk videoda yapraklarını görmüştünüz, yeşil kısmını. O videoda söylemiştim, bu bitkinin en sıra dışı özelliği önce çiçek açmasıdır. İşte bugün biz de o çiçekle karşı karşıyayız. Tabii ki fark etmişsinizdir, bu çiçekler kara hindibaya benziyor. Parlak sarı çiçekleri taş aralarında ve yol kenarlarında kendiliğinden ortaya çıkıyor. Şu anda yaprakları yok çünkü bu bitki önce çiçeğini gösteriyor. Bu özelliği onu doğadaki birçok bitkiden ayırıyor. Çiçeklenme tamamlandıktan sonra ise yaprakları gelişmeye başlayacak. Gelin bilimsel olarak detaylarına bakalım. Kimlik bilgisiyle başlamak istiyorum. Bilimsel ismi Tussilago farfara. Asteraceae yani papatyagiller familyasına ait bir bitki. Öksürük otu ve coltsfoot olarak biliyorsunuz Karadeniz'de yöresel olarak bu bölgelerde yani yetişen bir çiçek. Bu bölgelerde genellikle çiçeklenme dönemi Şubat ile Nisan aylarıdır. Genellikle Şubat ve Mart aylarında daha çok görürsünüz. Bu bitkinin en kritik ve ayırt edici özelliği çiçeklerinin yapraklarından önce açması. Botanikte bu duruma Processus florowing deniyor veya Hysteranthi de denilebiliyor. Bunu yapmasının amacı bitki önce üremeye odaklanıyor, sonra enerji üretimi için yaprak çıkarıyor. Bu bitki parlak sarı altın tonlarında ve çapı genellikle 1,5-3 santim arasında oluyor. Yapısal olarak da bu şekilde tek bir çiçek olarak değil, bir çiçek başı, kapitülüm yani yüzlerce çiçekten oluşuyor. Çiçeğin sapı yani çiçek sapı özelliği 5 ila 20 santim arasında oluyor. Rengi de yeşille kırmızımsı tonlar arasında ve üzerinde küçük pul benzeri yapılarla kaplı. Görmüş olduğunuz gibi bu aşamada henüz yaprak yok. O yüzden bu süreçte çiçeğin sap kısmı birazcık böyle yılan pulu gibi görünüyor. Yağmur yağınca hemen soluyor bu çiçek. Bu arada yağmura karşı çok toleransı yok. Diğer önemli etkisi de öksürük otunun arılar için sezonun ilk besin kaynağı olması. Ekosistemde kritik bir rol oynuyor arılar, sinekler ve erken dönemdeki böcekler için. Çiçek ölmeye yakın kara hindiba gibi papus oluşturuyor ve rüzgarla yayılıyor. Bu bitki her şeyden önce çiçek açmasıyla zaten çok özel bir çiçek ama bunu neden yaptığını da kısaca açıklamak istiyorum. Çünkü enerjiyi önceden depoluyor ve ilk fırsatta üremeye öncelik veriyor. Daha fazla detay açıklamalar kısmında olacak. Oradan bakabilirsiniz. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.